Ühes vaikses metsas elas siiliema. Tal oli 3 väikest siilipoja. Nad olid rõõmsad, uudishimulikud ja tahtsid kogu aeg mängida. Ühel hommikul istus siiliema maja ees trepil. Ta luges neile huvitavat raamatut. Pärast lugemist ütles siiliema: mina lähen nüüd õhtusööki tegema. Teie mängige siin maja juures. Ärge minge üksinda metsa. Metsas on palju ilusat, aga seal võib olla ka ohtlik. Siis läks siiliema tuppa süüa tegema. Siilipojad hakkasid mänguasjadega mängima, aga varsti hakkas keskmisel siilipojal igav. Ta ütles: mina olen juba suur, ma lähen metsa. Seal on kindlasti väga huvitav. Minuga ei juhtu midagi. Ja ta läks vaikselt metsa. Alguses oli mets väga ilus. Linnud laulsid, puude all kasvasid seened. Päike paistis ja siilipoeg vaatas rõõmsalt ringi. Ta mõtles: mets ei ole üldse hirmus. Äkki nägi ta ilusat liblikat. Siilipoeg hakkas liblikale järele jooksma. Ta jooksis ja jooksis ega märganud, et läks aina sügavamale metsa. Varsti läks metsas pimedamaks. Puud tundusid väga suured ja varjud väga pikad. Mets oli võõras. Siilipoeg jäi seisma. Ta sai aru, et on ära eksinud. Emme, ütles ta vaikselt. Ta istus suure puu all ja hakkas vaikselt nutma. Samal ajal tuli siiliema majast välja. Ta kutsus lapsi sööma. Äkki märkas ta, et üks siilipoeg on kadunud. Siiliema ehmus väga. Ta rääkis: jääge teie siia, mina lähen teda otsima. Siiliema jooksis kiiresti metsa. Metsas kohtas ta oravat. Oravake, kas sa nägid minu väikest siilipoega? Ta läks üksinda metsa ja on kadunud. Orav vastas: jaa, ma nägin teda. Ta jooksis sinna vana kännu poole. Siiliema jooksis edasi. Ta ei peatunud, sest tema süda ütles, et laps vajab abi. Natuke hiljem kohtas siiliema rebost. Reboseke, kas sa nägid minu siilipoega? Ta on kadunud. Rebone vastas: jah, nägin küll. Ta jooksis siit mööda ja läks paremale rajale. Siiliema tänas rebost ja jooksis edasi. Mets läks järjest pimedamaks. Siiliema kõndis ja hüüdis: Siil, kus sa oled? Emme otsib sind. Äkki kuulis ta vaikset nuttu. Suure puu all istus väike siilipoeg. Ta oli kerra tõmbunud ja nuttis. Siiliema jooksis tema juurde. Emme, hüüdis siilipoeg. Siiliema kollistas teda kõvasti ja ütles: ma olen siin. Siilipoeg rahunes. Ta võttis emme käest kinni ja nad läksid koos koju. Kodus jooksid teised siilipojad neile vastu. Nad olid väga rõõmsad, et vend tuli tagasi. Siiliema kallistas kõiki oma lapsi ja viis nad tuppa teid jooma. Laua ääres ütles siiliema rahulikult: lapsed, üksinda metsa minna ei tohi. Mets on ilus, aga seal võib olla ohtlik. Kui ma ütlen reegleid, siis ma tahan teid kaitsta. Sellest päevast alates kuulas Siil oma ema palju paremini.
ta sai aru, et ema reeglid on armastusest.